Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti radhiyallahu anhum, wa ila ruhi jami' ahli kuburna minin al-minat wal-muslimin al-muslimat, khususan aba'ana wa ummahatina wa usulam wa furu'ahum min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 8 gangsal. Babu tahrimil kibri, utawi iki kubab harame gumedhe, wal ijabi lan gumun marang awake dhewe. Niki pengajian nerangaken masalah harame sombong ambek harame ujub. Sombong niku macam kalih, ana ucapan, ana penggawean. Umpamane mlakune ketoke iku ndak wangak. Lah niku jenenge sikap sombong. Mesti nek wis tuwa mlakune lak dilu mboten ndak wangak. Lah ngetokno sumbunge. Utawi ucapane niku mesti ngremehno wong liya. Mesti ngremehno wong liya. Lah awake niki dianggap melebihi orang lain. Niku sombong. Umpamane ilmumu iku titik, ilmuku sing luwih akeh, niku sombong. Ganteng, kon niku elek, aku luwih ganteng. Kon niku melarat, aku luwih sugih. Lah ngoten niku jenenge sombong. Dan niki diharamaken. Pertama kali sing gadhe sifat sombong niku iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis itu membantah datang perintah Allah Ta'ala, wastakbara, lan dhek niku sombong kalau Nabi Adam. Wa kana minal kafirin, sehingga iblis iki digolongaken kufur, kafir. Jadi datang Allah Ta'ala bantah, datang Nabi Adam merasa lebih besar. Saya akan lebih baik dari Nabi Adam. Itu menunjukkan kesombongannya. Nah Allah Ta'ala bantahannya. Ini iblis. Jadi siapa yang pertama kali membantah nang Allah Ta'ala? Ya iblis. Siapa yang pertama kali sombong kepada sesama makhluk? Ya iblis. Lajeng ijab. Niki maknane ijab niku gumun utawa kagum. Kagum niki ada yang baik, ada yang tidak baik. Kalau mengagumi Allah Ta'ala baik, mengagumi sesama makhluk baik. Lah mengagumi diri sendiri niki haram. Mengagumi Allah Ta'ala kebesarannya, keagungannya sangat baik. Sehingga kita niku timbul rasa hormat, takdim nang Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala itu serba maha. Lajeng kita niku kagum. Kita takdimnya itu sangat tinggi datang Allah Ta'ala. Karena kehebatannya. Contohnya kayak di Indonesia niki nggih. Enten biyen niku almarhum B.J. Habibie. Pinter teknologi.
kita mengagumi, kita hormat. Baik itu. Pemane kita niki datang Kanjeng Nabi, kita mengagumi akhlaknya, kita hormat nang Kanjeng Nabi. Itu sangat baik. Bahkan Kanjeng Nabi piyambak niku nggih kagum datang tiang mukmin. Ajaban di amril mukmin. Saya sungguh heran pada kehidupan orang mukmin. Inna amrahu lahu khairun. Sesungguhnya segala urusannya orang mukmin itu untuk orang mukmin sendiri itu baik. Walaysa dzalika ilal mukmin, dan ini tidak terdapat kecuali bagi orang mukmin. Liyane wong mukmin gak kaya wong mukmin. Mulai mengherankan. Siapa yang heran? Kanjeng Nabi. Ngoten. Ina sobadu sarau sakara fa wa khairun lahu. Nek wong mukmin iki kok oleh kesenangan, dia syukur, dan syukur ini membawa kebaikan kepadanya. Itu heran Kanjeng Nabi. Wa ina sobadu dorau sobaro fa wa khairun lahu. Kok dia oleh musibah sing gak nyenengno, sabar. Sabar iki membawa kebaikan bagi orang mukmin. Enak yo apik, gak enak yo apik. Loh niku mengherankan. Siapa yang heran? Kanjeng Nabi. Dan ini dibenarkan. Kita heran datang si A si B boleh baik. Bahkan kita mungkin akan menghormatinya mergo ilmunya. Lalu kita kagum akan kekayaannya, lalu hormat kepada orang itu karena kayanya, itu tidak boleh. Tidak boleh. Kita mengagumi orang akan jabatannya, lalu kita itu hormat kepada orang itu akan jabatannya, enggak boleh. Ilmunya boleh, zuhudnya boleh. Aku heran mbek wong iku zuhude. Saya mengagumi boleh, baik. Nah, kagum pada dirinya sendiri ini tidak boleh. Jadi umpami sampean pinter mengagumi kepinteran sampean ini tidak boleh. Sebab apa? Hubungan dengan Allah lupa bahwa pinter ini bantuan Allah. Lupa bahwa pinter ini bantuan Allah. Kok dirinya merasa baik? Tidak boleh. Itu hubungan sampai Allah. Hubungan sampai Allah timbul ini ku mangke sombong. Aku pinter ya. Aku nambah aku lah pinter aku lah sombong. Kepada Allah Ta'ala tidak merasa malu. Kepada sesama manusia menimbulkan sombong. Apa kok malu ya apa? Wong ilmune sing diduweni iki mang bantuan saka Allah. Tanpa dibantu Allah Ta'ala apa iso dadi wong pinter? Kan pemberian. Panjenengan sering berengaken kan yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah Ta'ala itu mengangkat derajatnya orang beriman dan orang yang diberi utul ilmu itu diberi ilmu. Loh, pun diberi kok merasa dirinya baik, merasa dirinya pandai. Pemberian. Sampean dadi anak dikai donya ambek bapak, kok rumangsa sugih, ya gak oleh. Oleh rumangsa sugih nyambut gawe dhewe. Dadak rumangsa sugih gedhuk iki lho, aku sugih. Sugih apa kok dikai bapak bedoyo lah. Pinter apa? Ilmumu iku dikai Gusti Allah. Kok rumangsa pinter gak izin tambah Gusti Allah. Nah, maka tidak diperbolehkan. Jadi merasa pendapatnya terbaik, gak izin ta ambek Gusti Allah. Isone di pendapat ngene ki bang bantuane Allah. Jadi boleh kita niku mboten merasa sombong, mboten merasa ujub, tapi syukur. Aku pinter iki peparingi Gusti Allah, syukur. Gak ujub. Aku duwe pendapat ngene iki apik jare wong, syukur ambek Gusti Allah. Mergo sing paring pendapat iki Gusti Allah. Nggih DPR niku lho, kabeh lak syukur niku. Lah wis berpendapat anggota DPR, wah, ini pendapat bantuan dari Allah.
kabeh kalau sing ngono. Saya yang terbaik lah ngono. Saya aja sing ngono. Lupa bahwa ini bantuan. Umpama sampean pinter ekonomi itu kondi. Itu kok Gusti Allah kan. Dan jadi kita diharamakan ujub itu hubungan dengan Allah Ta'ala apa tidak merasa malu. Hubungan dengan sesama manusia akan menimbulkan membanding. Dan membanding ini menimbulkan sombong. Mulanya ujub ini tidak boleh. Jadi dari mana asalnya sombong? Ya dari ujub. Dari mana ujub itu asalnya? Merasa dirinya ini bisa berbuat. Padahal ini bantuan Gusti Allah. Jadi ma asobaka min hasanatin fa min Allah. Apa saja yang mengenai kepada Anda dan itu baik, bantuannya Gusti Allah. Ma asobaka min sayatin fa min nafsik, dan apa saja yang mengena kepada Anda itu tidak baik, itu salah Anda sendiri. Anda diberi pilihan. Pun kita terusakan. Qala Allah Ta'ala dawu sapa Allah Ta'ala tilka darul akhiratu utai mangkono desa akhirat najaluha iku dadekaken ingsun ing desa akhirat illadina maring wong akeh la yuriduna kang ora ngarepaken sapa aladina uluwan ing luhul fil ardi ing dalem bumi wala fasadan lan ora murih rusak wal akibat utai pungkasan kang pinuji lil muttaqina iku kedue wong kang padha takwa. Niki dawuh Allah Taala ngene Al-Qur'an sehubungan kelayan sombong. Besok akhirat ini hanya disiapkan pada orang. Yang orang ini di waktu dunyane niku mboten uluan, mboten tinggi hati, rendah hati. Akhirat itu diberikan kepada orang yang rendah hati, tidak diberikan kepada orang yang tinggi hati. Tetapi di dunia itu bisa saja, dunia ini diberikan kepada rendah hati dan diberikan pula kepada orang yang tinggi hati. Akhirat tidak. Surga itu hanya untuk orang yang rendah hati, bukan orang yang tinggi hati. Lajeng wala fasadan lan boten orang itu membuat kerusakan. Kerusakan ini bisa kerusakan alam, bisa kerusakan manusia, bisa kerusakan agama. Kerusakan alam, umpamane lingkungan malah menjadi boten sae. Kerusakan manusia, ya nyolong, ya nipu dan sebagainya. Nah, itu kan kerusakan manusia. Nah, kerusakan agama, orang itu dibujuk dikon metu teko Islam. Akidai ojo sampai akidah Islam. Ini namanya merusak agama. Ada kalanya merusak manusia, ada kalanya merusak lingkungan. Kalau orang itu tidak merusak begitu, memang akhirat disiapkan untuk orang itu. Nah, nek merusak nggih mboten. Jadi besok niku nek wong wis nggo alam kubur. Alam kubur niki niku dituduhno panggonane nggo neraka. Iki lho panggonane nggo neraka. Tapi wong iman iki tak ganti, kon gak nggo kene panggonamu. Ngene pundi Gusti ana swarga dituduhno. Niku ngoten. Lah nek wong kafir ya dituduhno iku besok panggonamu nggo kene. Mboten teng swarga. Gak enak iki. Dadi wong mukmin niku alam kubur niku susah. Salah apa? Kok kadang nang kiamat aku duwe panggonan nggo swarga. Lah wong kafir iku susah. Arek aku gak dipanggon nggo swarga nggo neraka ya apa iki. Jadi nggo alam kubur menurut sebagian ulama mengatakan bukan siksa badan, siksa mental. Jadi wong kafir iku disiksa mentale mergo dituduhno panggonane.
Disiksa ning bumi. Jadi saya tahu saya apa? Teror mental. Mentalnya ditakut-takuti. Wis wedi. Jadi ini kok iso balik nang dunya. Nglakoni amal apik wis gak iso. Lah wong mukmin kok gak nang kiamat ae. Susah ya. Tapi susah apik. Nang kiamat nang panggonane ing swarga. Ngoten. Lajeng para bapak gene mriki dipun terangaken la yuridu nauluwan fil ardi. Wong mukmin sing disiapno swarga nggo akhirat niki tidak mempunyai tujuan, tidak punya cita-cita untuk tinggi hati di bumi ini. Pertanyaannya, sopo wong sing mempunyai tinggi hati itu? Orang yang punya tinggi hati itu ya iblis, bolak-balik iblis. Sebab iblis itu rumangsa luwih apik ketimbang Nabi Adam. Berarti iblis ini tinggi hati dengan Nabi Adam. Lalu gini mriki wala fasadan. Apakah iblis itu berupa kerusakan, membuat kerusakan di bumi, membuat kerusakan, tapi bukan kerusakan lingkungan. Boten. Lingkungan boten dirusak oleh iblis. Manusianya juga tidak dirusak oleh iblis. Boten. Kok iblis itu terus nekakno penyakit utawa mateni teng sampean? Enggak juga. Apa yang dirusak iblis ini? Akidah. Jadi akidah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, dirubah, enggak dirusak, dirubah ono pangeran liyane Gusti Allah. Utawa gak ono pangeran. Jadi tugasnya para nabi zaman Nabi Adam sampai zaman Kanjeng Nabi itu kan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dirusak oleh iblis. Apa rusaknya? Ada Tuhan selain Allah atau tidak ada Tuhan. Ini yang merusak. Lalu siapa selanjutnya yang merusak? Ya koncone iblis. CS. Lah sapa? Ya mbuh sakit kula matur. Ya siapa saja. Jadi orang itu akhirnya akidahnya apa? Syirik. Mengapa? Karena mengatakan ada Tuhan selain Allah. Atau tidak punya iman, tidak ada Tuhan, kafir. Kalau tidak kafir, ya musyrik. Itu merusaknya iblis. Dan banyak berhasil. Lah tugasnya para rasul mengatakan tidak ada Tuhan kecuali Allah. Jadi ini kesebelasan Uruguay lawan Italia. Entas niki. Dua kesebelasan kan bertanding. Jadi kesebelasan para rasul ambek kesebelasan iblis bertempur ini. Si jarine kesebelasan rasul itu tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kesebelasan iblis katakan ada Tuhan selain Allah atau katakan tidak ada Tuhan. Sehingga Anda menjadi orang kafir atau menjadi orang musyrik. Dan itu fasadnya. Merusaknya. Ini kula panjenengan sedaya niki bolak-balik dikokon a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Saya berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk atau dari godaan setan yang dijauhkan dari rahmat Allah. Apa godaannya? Yang pasti merubah dari la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah, menjadi ada Tuhan selain Allah, menjadi tidak ada Tuhan. Jadi nek musyrik ya kafir. Perkara wis wong iku musyrik utawa kafir mesti nggo neraka selamanya dadi kancane iblis. Lah nek kene niki isih la ilaha illallah mesti dadi kancane Rasul. Embuh kapan ketemune. Yang penting dadi kancane. Mergo miftahul jannah kan la ilaha illallah. Kancane swarga kan la ilaha illallah. Dadi kancane Rasul. Iya, tapi kapan ketemu nek lampu? Rasul beberapa tahun, mungkin sampai 10 tahun nomor ke swarga. Akhirnya keluduk-keluduk mlebu. Apa? Kakek dosa.
Tapi duwe kunci deh ketemu juga. Lah lajeng wal akibatul lil muttaqin utai pungkasan kang pinuji iku kedue wong kang padha takwa. Artinya orang yang bertakwa itu hampir bisa dijamin matinya husnul khotimah. Akibat yang baik, akibat yang terpuji. Matinya itu kan akhir hidupnya itu adalah diakhiri dengan husnul khotimah. Nah besok akhirnya keluar dari alam kubur itu dalam keadaan baik-baik saja. Besok akhirnya itu masuknya ke neraka atau ke surga. Yang terakhir itu masuknya ke surga. Jadi wong takwa itu di dunia itu berakhir dengan baik, husnul khotimah, keluar dari alam kubur ya berakhir dengan baik. Nanti kalau sudah di akhirat masuk ke surga itu berakhir dengan baik. Iku maknane wal akibatu lil muttaqin. Lajeng kalau rumiyin pun sampun kelaturaken orang takwa yang nopo nggih, yang sangat bisa diharapkan untuk husnul khotimah, bisa diharapkan kalau dari kubur itu baik ya husnul khotimah, di akhiratnya berakhir dengan baik husnul khotimah masuk surga itu kan ditandai telu kan kelaturaken. Pertama nopo? Ayu to'a wala yu'so, hukum Allah Ta'ala itu ditaati tidak dilanggar. Yang kedua wa ayyuskaro wala yukfaro, nikmati Allah Ta'ala itu disyukuri tidak disalahgunakan. Si nomor telu niku wa ayyudkaro wala yunsa, Allah Ta'ala itu zatnya selalu diingat tidak dilupakan. Nah inilah nanti yang menghantar husnul khotimah. Jadi husnul khotimah dunya ya mati api. Husnul khotimah nggo alam kubur, metu teko kubur iku metune api. Husnul khotimah nggo akhirat ya mlebu swarga. Ngoten. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah Ta'ala, wala tamsi lan ojo mlaku sira fil adi ing dalem bumi marohan ka halih kemleyangan. Jadi maksudnya ngeten, kita niki ojo sampai mlaku di bumi niki bergaya sombong. Ya bergaya sombong, kaya saniki nganggo tato. Nuduno kaya wong dugdeng, wong didoyo. Nek rambut pancene zaman Kanjeng Nabi nu rambut kan ada dua kemungkinan. Nek gundul-gundul plontos, nek gak digundul plontos ya gondrong. Ini rambut gondrong itu sebenarnya mengikuti zaman Kanjeng Nabi. Atau gundul plontos ya mengikuti zaman Kanjeng Nabi. Nek kita niki mboten plontos gak gondrong blas, gak niru wong barat kita. Wong barat kan ngoten. Kita niki wong barat itu ya kita tiru niki. Niru Kanjeng Nabi mboten, Kanjeng Nabi rambutnya gondrong. Dereng enten waktu niku gunting. Sing wonten lah galak-galak dia dadi plontos. Saiki kan niru wong barat. Kita niki diakui atau tidak meniru orang barat. Mun zaman kiai-kiai biyen dasian gak oleh, tapi rambutnya oleh niru wong barat. Padha ae. Mulane jenengan sewu nanti kula ngene Gus Maksum Pondok Lirboyo niku. Kula takoni Gus, rambut sampean kok gondrong niku sampean niku rambutnya mboten saged digundul ta? Mau dipotong. Lah sampean peno gunting kok sampean potong. Saged. Lah napa kok gondrong? Zaman Kanjeng Nabi ngoten jawab. Kanjeng Nabi rambutnya gondrong. Kula niru Kanjeng Nabi.
Mboten kok kula niki digdaya mboten. Bapak ngarani digdaya, padahal mboten. Mengikuti sunai Kanjeng Nabi. Kene mengikuti sunai wong barat. Jadi kita niki jangan sampai bersikap niku ngetokno sombong. Ngoten nggih. Dadi wong niku ada gayane sumbunge rek ngoten niku. Niku jangan sampai terjadi demikian. Sebab napa? Kita niki kudu berusaha mengurangi dosa orang itu yang dari kita. Ngoten nggih. Usahakan orang lain itu tidak berdosa, tidak berbuat dosa yang dari kita. Maksudnya ya apa? Kayak kita ini terus gagah-gagahan. Kita gagah-gagahan itu kita dosa. Lu wong sing ngrasani iku ya dosa sebab kita. Kalau orang kancane, wah sombong kan ngrasani. Ya kan sebab kita. Jadi kita dewi ya dosa, wong iku dosa sebab kita. Usahakan orang lain itu jangan sampai berdosa sebab kita. Umpamane ngeten. Dene biasa ini pengantenan. Biasa pakaiane lak pantes ah. Pakaian api, pakaian batik dan sebagainya. Ono wae pakaiane welek umpamane niku. Upaya welek sarung elek itu mengundang rasan-rasan. Ojo pakaian ngono. Lho aku iki tawaduk nang Gusti Allah Ta'ala. Itu hubungan dengan Allah Ta'ala, anda tawaduk. Tapi membuat orang itu dosa kepada anda. Lah apa dosanya? Ngerasani. Sopo welek itu? Lah ngerasani ya? Jangan. Jadi berbuatlah kira-kira orang itu tidak timbul ngerasani kepada kita. Nek kula niku malah sering dadosaken wong ngrasani kula nek teng jeding sowe kula jan wis tuwek ya sowe nek tetuyan sowe betul dirasani kok sowe sih sampean rasane nggih dadekno kula niku dosa niki ngeten niki mboten oleh. Jadi usahakan orang itu memuji tapi jangan sampai kita terpuji. Nah, jadi kalau kita dipuji orang jangan merasa terpuji. Sebab apa? Yang berhak menerima puji-pujian bukan kita, Gusti Allah. Alhamdulillah segala puji milik Allah. Bukan saya yang berhak menerima puji-pujian Allah. Sampeyan puji wong salah Pak, sampeyan puji kula. Segala puji-pujian itu milik Allah. Nek kene dipuji wong kuping mekrok. Lu maksud, iya memang saya orang baik hebat. Lah kan salah itu. Kita tidak punya atau tidak punya hak untuk dipuji. Segala puji-pujian milik Allah. Pun kita teruskan. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah Ta'ala. Wala tusair lan ojo ngetokaken gumedhe melengos wala tusair ojo melengosaken sira khodaka ing pipi ira linasi marang menungso wala tamsi lan ojo lumaku sira bil ardi ing dalem bumi marohan kali kemeleyangan bangga. Innallaha satune Gusti Allah la yuhibbu iku ora demen sapa Allah kula mukhtalin ing saben-saben wong kang umuk sombong fakhurin tur kang lacut banget amanatul khotaka tumiluhu nyondongaken sira ing khotaka wa turidun ngengokaken sira annasi takabur kono gumedhe ale ing atase nas. Ngoten. Jadi kita niki didhawuhi dening Allah Taala pertama nggih wala tusair khodaka linnas aja sampai melengosno pipi. Angkuh ngene.
Ojo angkuh ambek wong niku. Nek kepethuk wong niku nek gak disapa dhisik ini betutut ae. Kok dodolan gak payu rasane. Napa betutut. Ojo. Hadapilah orang itu dengan senyum pada siang hari, hadapi Allah Ta'ala itu dengan tangis malam hari. Ngoten lho karepe niku. Jadi senyum. Mana disi salam, salam. Kan ngoten. Ada nang Allah Ta'ala dengan menangis, disi dengan apa? Istighfar. Jadi dengan orang itu ndongakno kudu selamat, kudu ndongakno kene selamat. Mbak Allah Ta'ala kene njaluk sepuro sambil menangis. Ndongakno selamat itu dengan senyum. Nang Allah Ta'ala niki njaluk sepuro ambek nangis. Lah ngoten aturan main. Dibanding gak ambek wong ku nek disopo dhisik nu gak mlengos balas. Wangku wong iku. Lah ini jangan sampai terjadi. Dilarang di dalam Islam. Nomor loro wala tamsi fil ardi maroha. Ojo sampai kita melakukan itu menampakkan gaya sombong. Kudu tampakkanlah gaya tawaduk merendahkan diri. Innallaha yuhibbul mukhtal fakhur. Allah Ta'ala niku mboten seneng nanggone wong sing banggaan niku. Lakune niku gaya-gayaan. Kesane wong niku sombong. Terus fakhurin dia niki lacut. Lacut itu pelanggaran pada batas-batas agama. Batas-batas agama niku lah enten sekawan kan. Sekawan batas-batas agama niku. Siji nek ana perintah lakonono. Nomor loro nek ana larangan dohono. Nomor telu nek ana batasan ojo kliwati, ojo diliwati. Ojo kliwat ngoten nggih. Ojo kliwat. Nomor papat nek Allah Ta'ala enggak menceritakan, tidak menjelaskan, Rasul tidak menjelaskan, ya kamu enggak usah menjelaskan, enggak usah mencari tahu. Nih. Jadi fakhur gini mriki ada batasan pamane ngeten. Mangan, kongkon mangan, kongkon ngombe, tapi ojo kelewat akeh-akeh, batasi. Lho ngeten iki jenenge membatasi. Ojo sampai kelewat batas. Ngomong ya ngomong, tapi ojo sampai kakean ngomong. Dadekno mboten apik. Nah terus yang nomor 4 niki kalau Allah Ta'ala tidak menjelaskan, Rasul tidak menjelaskan, jangan cari tahu untuk mencari penjelasan. Tapi Allah gak menjelaskan, Rasul gak menjelaskan. Pemane ini? Apa? Ya. Yasin kan ini. Niki Allah mboten menjelaskan apa artinya Yasin. Rasul yo gak menjelaskan. Jangan cari tahu apa sih artinya Yasin niki. Ya takono Gusti Allah. Gusti Allah gak jelasno. Nabi gak jelas wis lereno. Udah main. Enak dadi niki. Mulane wong ahli tauhid itu kan ya banyak dikritik oleh ulama sufi. Umpamane kaya wasi'a kursiyuhus samawati wal ard kan. Wasi'a ku jembar opor kursiyu kursine Allah. Asamawati ing pira-pira langit wal ardolan bumi. Kursi iki apa artine? Allah Ta'ala gak jelasno, Gusti Rasul gak jelasno. Ya gak usah takon. Jawabnya apa? Wallahu a'lam. Allah yang lebih tahu. Apa sih artine kursi? Allah gak jelasno. Rasul yo gak jelasno. Wis gak usah takon. Gak usah. Wong gak dijelasno. Ngoten lho. Niku dikritik, niku nek ulama tauhid maknane kursi itu kekuasaan. Nek tasawuf gak usah. Zikir wae. Zikir wae. Udah Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa. Allah Taala yang Maha kasih sayang pada ars itu istawa. Istawa maknane bertempat. Jari ulama tauhid istawa itu bertempat artinya Allah Taala menguasai
neng kene ars. Jare ulama tasawuf istawa iku partai bertempat. Allah Taala bertempat di nggone ars. Allahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Mergo Allah Taala gak menjelaskan maknane istiwa nggo ars, maknane istawa nggo ars iku apa. Rasul juga gak menjelaskan maknane istawa nggo ars iku apa. Ya nek ngono kan gak usah cari takon-takon. Dikira ae jare ulama tasawuf. Tak kene melok endi? Gak melok ka. Lho ngono. Wah, nek ulama fikih ulama kalam. Kalam itu omong ya akeh. Ngoten niku. Ya Allahi fauqa aidihim. Tangane Gusti Allah itu di atas tangan-tangannya mereka manusia. Loh, Allah Taala itu mempunyai tangan ya. Jari ulama tauhid tangan di sini kekuasaan. Jari ulama tasawuf Allahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Allah gak jelasno apa manane tangane Allah itu. Rasulnya gak menjelasno apa tangane Gusti Allah. Wis gak usah dibahas, zikir wae. Subhanallah, subhanallah. Beres kan? Enak nilo tasawuf, gak kakan pikiran. Aduh pikir sembako. Lho. Jadi kita itu ya sing enak niku melok tasawuf kok. Wis zikir. Apa sih artine apa tangane Allah di atas tangan mereka? Wis iku urusane Gusti Allah gak jelas wae gak usah dipelajari. Rasul gak jelas gak usah dipelajari. Wis dizikirno ae. Gusti Rasul diwacakno selawate wis beres. Nonton para bapak gitu. Jadi kita ini ada ulama fikih, ada ulama tauhid, ada ulama tasawuf. Banyak terjadi perbedaan-perbedaan, tapi tidak bertentangan. Khusyuk jari ulama fikih sunnah, jari ulama tasawuf wajib. Lagi melok sapa aku kira. Khusyuk gak iso melok fikih ae. Jadi banyak perbedaan tapi tidak bertentangan. Kayak kita kelambine ngeten iki lho, lak macam-macam, tapi kan mboten bertentangan. Beda baju tapi tidak bertentangan. Kita terusaken. Wa qala wal marahu atabakhturu. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Allah taala Inna koruna satune korun kana iku ono sapa korun mingkomi Musa iku saking komi Nabi Musa fabago mongko lancut sapa korun ale mengatasi kaum fatainahu lan paring ingsun ing korun minal kunuzi saking pira-pira gedhong ma yo barang inna mafatihahu sendiri kuncine ma latanu iku yakti abot bil usbati kelawan ngangkat ulil kuwati kang duwe kekuatan itu kala nalikane ngucap lahu marang korun kamu sapa kami korun la tahrah aja umuk sira innallaha satune Allah la yuhibbu iku ora demen sapa Allah alfa ila wong kang padha umuk ila qouli ta'ala tumeka maring Allah taala fa khosafna mongko ngeblesaken ingsun bi kelawan korun wa bidailan kelawan omeko al ardo ing bumi al ayati maca sira ing pirang-pirang tutuke ayat niki kita sering mirengaken kan harta karun. Sebenarnya kok karun, kalimat karun itu dari kalimat korun. Lah korun itu sapa? Kaum termasuk umat Nabi Musa. Malah gini sejarah dipenerangaken korun itu sedulur misan kalian Nabi Musa. Saat niku miskin, sanjang ke Nabi Musa, aku dongano si sugih. Ojo untuk melarat ae, sik cedhek nang Gusti Allah. Gak, aku ku nek sugih, aku bakal nyedhek nang Allah lewat dunyaku. Didongaken kali Nabi Musa niku. Akhire korun iki sugih. Bareng sugih piyambake niki fabaghu alaihim
lacut dateng kaume. Maksudnya lacut dateng kaume niki mboten purun bayar zakat, mboten purun sedekah dengan kekayaannya. Kalau dengan Allah Ta'ala jelas maksiat. Tapi kalau dengan masyarakat gak gelem bayar zakat, gak gelem sedekah niki jenenge lacut. Lacut itu melewati batas agama. Dijalui zakat gak gelem, dijalui sedekah gak gelem, sugih luar biasa. Lajeng gambarane sugih korun niki digambar niki kunci gudang. Kunci gudange korun niki diangkat wong sing kuat. Mboten kuat. Latanu yakti abot. Dadi ya kuat tapi abot. Mungkin wong sing kuat ngangkat barang 50 kilo iku kuat. Nah, nek sampai 70 kilo iku ya kuat tapi abot. Mungkin kunci gudange niku sampai 70 kilo. Sampai 70 kilo. Terus piro jumlahe kunci ini? Tak ngoten. Lah, jumlahe kunci iki nuduno jumlahe lawange gudange. Lah saiki nek wis jumlahe lawange gudange niku sakmene berarti gudange korun itu akeh banget. Kekayaannya itu luar biasa. Umpamane 60 kilo niku isine kunci niku umpama niki sampai 500 kunci berarti kan 500 gudang. Ono angge Indonesia wong duwe 500 gudang. Enten bene karo ya. Tapi menurut keterangan orang yang terkaya sampai sekarang tidak ada bandingannya. Yang pertama itu Nabi Sulaiman. Dan yang kedua niku Qarun. Tidak ada bandingnya. Golongan putih niku Nabi Sulaiman, golongan hitam niki Qarun. Nah, cuma Nabi Sulaiman dengan kekayaannya niki syukur, tapi Qarun dengan kekayaannya itu kufur. Nah, niki perbedaannya. Jadi begini dipun terangaken itu kalau kumula tafrah innallaha hibbul farihin. Masyarakatnya itu memberi nasihat. Korun kon sugih-sugih. Macene kon sugih, tapi jangan sombong dengan kekayaanmu. Tapi korun bapak kompunan nggih, bahwa artinya lanjut gak ngreken. Ini kan inama utitu ala ilmin indi. Saya diberi kekayaan, saya orang pandai. Nah, ini bahasanya. Jangan, apa yang saya diberi kekayaan ini sebab saya itu pandai. Innama utitu ala ilmi. Saya diberi kekayaan ini sebab saya pandai. Coba sampai telok Nabi Sulaiman. Waktu kursi ne Balkis nih ditekakno ambek pembantune Nabi Sulaiman sing hanya sekejap mata tek teko karepe Nabi Sulaiman. Mboten dipuji. Pembantune mboten dipuji. Sing dipuji Gusti Allah. Hadza min fadli Rabbi. Ini adalah fadl, kelebihan rahmat dari Tuhanku. Askuru am akfur. Apakah saya bisa mensyukuri atau mengkufuri? Sebab ini sesuatu yang luar biasa. Kok Nabi Sulaiman ki muji pembantune berarti mengkufuri nikmat Allah. Ukuran Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman tidak. Alhamdulillah. Yang dipuji Gusti Allah. Lho ngono. Nek Qarun mboten, ini saya kaya hasil usaha kerja saya sendiri. Mau apa? Akhirnya digawe subuh. Wong niku nek kekayaan ini dari Allah Ta'ala akan timbul syukur. Nek kekayaan ini dari hasil kerja saya biasanya timbul sombong. Terus mengkufur. Ya kayak Qarun niki. Akhirnya das pundi piyambake niki fakhosra bi wa bidarihil ard. Akhirnya karena dia itu sombong di atas bumi, akhirnya itu direndahkan di dalam bumi bersama kekayaannya. Jadi memiliki wa bidarihi. Jadi fakhosra bi wa bidarihi. Di plusno bumi ku ya Qarun ya omai, berarti kekayaannya seluruhnya tidak tersisa. Ambles bumi. Nah, jadi niki
sombong di atas bumi diplesno sampai nggo jerone bumi. Niku Qarun. Lah Firaun ya sombong. Firaun itu sombong, boten diplesno nang jero bumi, tapi diplesno nang jero banyu. Padha-padha diplesno. Cuma Qarun iku ji urip, nek Firaun iku wis mati. Jadi ada wong sing kaya Antareja. Ngantos Antareja. Ngene wayang enten Antareja kan. Iku iso ambles bumi niki. Sapa sing iso ambles bumi iki? Qarun. Gak mati ya. Antareja kan mboten mati. Lah nek mati lah wayange buyar. Antareja niku ambles bumi. Gak mati. Lah Qarun yang ambles bumi yo gak mati. Cuma Antareja ku wong apik, Qarun iki wong elek ngoten. Pun sak dereng. Lho kok wis isa. Niki dereng hadis sitok ae gak. Mboten apa-apa nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah ya muqallibal qulubana ala dinik. Ya Allah ya muqallibal qulubana ala imanik. Ya Allah ya muqallibal qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.